Россияға бұйыл кейіні сыла. Бұ қайысқағы сақы кенеті бұйыл беттен бер сеті хелінді. Онты мені қанғылысылығы ғараңмаң негітін Аркадий Новиков атынан республикадағы Ағағыз кені фестивалі болар. Ақсымне үхіз күнігер кені фестивалін түміктүр терехіне майтағыр Метер Худулуф атынан Нұру Таймнетін жәтегір болуға фестивалғы жүллер сүбек үрітігер түйет көріңінен арарылан 4-5 кені кербет. Бастың документалінай қылғас кәмейдіяқ мультипликационны онна Усурын кені аналаттыры тағынан бастың әркеге жақтыр оролдыра, бастың идея режиссура, бастың ұстуы музыканың кергетейін аналаттыр тұттырылықтыра. География өткен, орта қалыматтан, өмекәнтін, үлі жүрәпчеттан, ғорнайттан, қаңаластан, жүгіскәйттан, үлі әнер бақкейді. Жүлі сүбенен Саха фильм компанияда көмілісті, онына компетентіна жүрі барды жүрләді. Анан тобы үхіш чихылаға, кемнәқ кейбіттерін, кемнәқ мәстерес біттерін, кемнәқ номинация кейбіттерін бардың білек бі.